رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفран. Что-то ясно стало вдруг, будто волшебство вокруг. Весть благую сообщить тебе спешу, мой верный друг. Наступает Рамадан. Келешегі роза байрамымызда Алла қабыл етсін. Біздің Осетиядан протаған ноғайлардан сізге үлкен салам. أقبلت بالبشرى Республики Дагестан, муфти Ахмад Хаджи Абдуллаев. أقبلت. В дальнейшем тоже воспитывать в духе патриотизма, в духе ислама нашу молодежь своим же примером. Есть те, сегодня приветствуем на этом прекрасном ифтаре. Крепляй же свой иман. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. Гости созывай родных, это время дел благих. Накорми сирот, береги семью, не забудь о пожилых. هذا شهر رمضان, шукран, я раб, шукран. И да примет пост Всевышний и дуа всех мусульман. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران.